Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Бертӕ фӕрнӕйдзаг уыд. Абон нӕ равдысты. Загъта, хорз ахуыр кӕндзынӕн, фондзтӕ исдзынӕн ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. 10 000 сывӕллонмӕ хӕстӕг бацӕудзысты фыццаг къласмӕ Цӕгат Ирыстоны ацы аз. Скъолатӕм исӕн кампанийы бацыд йӕ тӕмӕны. Уӕгъд бынӕттӕ къаддӕр кӕнынц. Паддзахадон лӕггӕдты порталы уылты дӕр курдиат бадӕттӕн ис. Мӕнӕ бынӕттон зӕронд адӕм нын тынг арфӕтӕ фӕкодтой, кӕй райдыдтам ацы агъуыст фӕстӕмӕ аразын. Беслӕны фӕсивӕды галуан бындуронӕй цалцӕг кӕнын райдыдтой. Фӕрӕзтӕ йын радих кодтой федералон бюджетӕй. Ацы ӕхсызгон хъуыддагмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты авд азӕй фылдӕр. Уал азы галуан нӕ куыста, бӕстыхай та уыд заууат уавӕры. Кӕд Нарты кадджыты энциклопедия хуыйны, уӕд ӕй гӕнӕн ис хонӕм ирон адӕмон царды энциклопедия. Уымӕн ӕмӕ Нарты кадджытӕ уыдысты нӕ фыдӕлтӕ. Нартӕ уыдысты нӕ фыдӕлтӕ. Хӕрзӕрӕджы рухс федта, ныр та йӕ бакӕсӕн уыдзӕн ӕгас республикӕйы чиныгдӕтты дӕр. Ирон Нартиадӕ энциклопеди балӕвар кодтой Цӕгат Ирыстоны ӕппӕт районты библиотекӕтӕн дӕр. Медицинон реабилитацийы бирӕвӕрсыг центр дыууӕ азы фӕстӕ фӕзындзӕн Беслӕны. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад ӕмгуыстады бадзырд бафыста ӕнӕххӕст бӕрнондзинадимӕ ӕхсӕнад Премиум Строй Кавказимӕ. Дзуапдӕттӕг министрадӕй куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй фидӕны медицинон центрӕн ныртӕккӕ регионы ӕмбал нӕй. Проектмӕ гӕсгӕ рынчындоны стационары уыдзӕн 100 бынаты, боныгон уӕвыны стационары та 11. Фӕзындзӕн дзы травматологийы, ортопедийы, неврологийы, реанимацийы ӕмӕ терапийы хайӕдтӕ. Уыимӕ ма ӕппӕтхъӕугӕ уавӕртӕ физиотерапийӕ ӕмӕ клиникон психологийӕн. Центр ифтонггонд уыдзӕн ӕппӕты нырыккондӕр кусӕнгӕрзтӕй. Беслӕны культурон цард фӕнывджындӕр уыдзӕн. БМК-йы районы фӕсивӕды галуаны цӕуы бындурон цалцӕг ӕмӕ рацарӕзт. Бӕстыхай дзӕгъӕллӕуд кӕны ныр авд азы. Объектӕн ӕхца рахай кодтой федералон бюджетӕй ӕмӕ йӕ бахастой культурӕйы райрӕзты национ проектмӕ. Уӕдӕ йын йӕ алфамбылай дӕр срӕсугъд кӕндзысты. Куыстытӕ куыд цӕуынц, уый фенынмӕ Беслӕнмӕ араст сты нӕ уацхӕсджытӕ. Ацы бӕстыхай бынӕттон цӕрджытӕн хистӕрӕй кӕстӕрмӕ уарзон у. Кӕддӕр-иу ардыгӕй иугӕндзон хъуыстысты хъӕлдзӕг музыкӕйы зӕлтӕ, инструменталон ӕмӕ театралон къордтӕ, кафт, зард. Фӕсивӕды галуаны Рахизфарсы районы кӕстӕртӕ ӕппыныдзухы уазджытӕ уыдысты. Ам иу ӕмӕ дыууӕ курдиаты нӕ раргом. Дети мои вот в этот клуб ходили. Мы были счастливы, потому что там были и кружки всякие. Я даже помню, как это духовой оркестр вот на этом, на порожках был. Это как праздник был. Ну, праздники были, конечно. Очень рады мы, очень, что восстанавливают они, реконструкция идет. Уӕдӕ чиныгдон дӕр адӕмӕн уарзон бынат уыд. Чиныгкӕсӕг цӕмӕй сцымыдис уа, ахӕм литературӕйӕ цух не ййӕфта. Уымӕй уӕлдай бӕстыхайы уыд кинозал. Изӕрыгӕтты ӕвдыстой советон дуджы ист кинонывтӕ, дарддӕр концерттӕ. Адӕм кӕрӕдзиимӕ зонгӕ кодтой, ам-иу фӕсивӕды хсӕн фӕзынд хӕлардзинад, ӕрӕмбырд-иу кодтой ног коллективтӕ. Ацы галуаны бирӕ ӕхсызгон мысинӕгтӕ баззад. Он раньше был в идеальном состоянии. Моя мама, она уже умерла, царство ей небесное, вот, она здесь приходила каждое воскресенье, был, показывали фильмы, и после фильма был какой-нибудь концерт и танцы. И она танцевала. Однажды сюда приехали кубинцы, я, правда, хорошо это помню. Эти кубинцы приглашали местных жителей, танцевали, привезли много-много бананов. Я первый раз попробовала бананы от кубинцев, от этих. Фӕсивӕды галуан ныр авдазӕй фылдӕр нӕ кусы. Рагӕй кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, уыцы цалцӕг райдыдта ацы аз. Бӕстыхай ног кӕнынц Беслӕны райрӕзты генералон пъланмӕ гӕсгӕ. Иу сменӕйы кусы 11 адӕймаджы. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй агъуыстыты фӕлындӕнтӕй кӕцыдӕртӕ ис бахъахъхъӕнӕн. Уый тыххӕй галуаны рацарӕзтӕй уӕлдай уыдзӕн реставраци дӕр. Сложные работы, да, и этот, если сейчас пройтись, то можно увидеть очень красивую лепнину, очень красивый интерьер тут. И вот это все предполагается сохранить. Объект бахастой культурӕйы райрӕзты национ проектмӕ. Ноггонд цӕуы федералон бюджеты хардзӕй. Кусджытӕ архайынц, цӕмӕй йӕ адӕм цавӕрӕй бахъуыды кодтой, ахӕм ногӕй суа. Бӕстыхай у 1937 азы амад. Йӕ алы агъуыст, йӕ алы фӕзилӕн дӕр ын хистӕртӕ нырма дӕр хорз хъуыды кӕнынц. Мӕнӕ бынӕттон зӕронд адӕм нын тынг арфӕтӕ фӕкодтой, кӕй райдыдтам ацы агъуыст фӕстӕмӕ аразын. Афтӕ ӕрбацӕуынц, арфӕтӕ кӕнынц, чи дзы цӕссыг рыппары. Сӕрыгон бон та ма ацыдысты мӕ сын тынг ӕхсызгон у. Реставрацигӕнджыты нӕма ссардтой, ныртӕккӕ ныхас кӕнынц дзӕуджыхъӕуккаг специалисттимӕ. Саив кӕндзысты бӕстыхайы алыварс фӕзуат дӕр. Дзӕдзойты Фатимӕ, Кцойты Тамила, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Гаражты арӕзтады 34-ӕм кооперативты хицӕуттӕ нырмӕ дӕр иуварс кӕнынц ӕвзӕр боныхъӕды фӕстиуджытӕ. Фӕзуӕттӕ сыгъдӕг кӕнынц лами, дур, хъӕд, быронӕй. Ногӕй аразынц къултӕ ӕмӕ дуӕрттӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ӕстӕсӕм июны тӕрккъӕвда кӕй уыд. Уыцы бон доны бӕрзӕнд цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ хӕццӕ кодта 2 метрмӕ. Кооперативы цур ис ӕрх, къӕвдайы рӕстӕг дон цӕуы коллектортӕм, фӕлӕ ахӕм бирӕ дон уыдон дӕр нӕ уромынц. Афтӕ цъыфылӕсӕнтӕ рагуылф кодтой гаражты арӕзтады кооперативмӕ, дарддӕр та Шмулевичы, Гудованцевы ӕмӕ Магкаты Зурабы номыл уынгмӕ. Удар этого паводка был такой силы, сломила целую плиту, решетку помяла. Мы написали обращение, письмо главе администрации города. Это письмо, как мы потом узнали, перенаправили руководителю нашего района, который в свою очередь созвонился тут с зампредседателя нашего и сказал, техники у нас нет, типа помочь нечем. Ахӕм зындзинӕдтимӕ гаражты хицӕуттӕ ӕмбӕлынц ӕрвылаз, цӕрджытӕ курынц фарста аиуварс кӕнын. В этом письме в нашем написано, что мы просим создать квалифицированную комиссию, вот, ну, естественно, с администрацией города, соответствующими структурами, которые занимаются вопросами и охраны природы и все прочее, чтобы разобраться в причинах, а почему такое столько собирается вот этой сели. Сӕрд йӕ тӕмӕны бацыд. Кӕд хистӕркъласонтӕ нырма ӕнӕмӕтӕй тезгъо кӕнынц, уӕд фидӕны фыццагкъласонтӕн та ахсджиаг рӕстӕг у. Республикӕйы скъолаты цӕуы исӕн кампани. Ӕххӕст ӕй кӕнынц дыууӕ къӕпхӕнӕй. Курдиат бадӕттӕн ис паддзахадон лӕггӕдты порталы уылты дӕр. Ӕрмӕст Дзӕуджыхъӕуы скъолатӕм райсдзысты 4 минмӕ ввахс сабийы. Ӕдӕппӕтӕй та Цӕгат Ирыстоны фыццӕгӕм къласмӕ бацӕудзысты 10 000-мӕ ввахс сывӕллоны. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Суанг райсомӕй ныййарджытӕ цӕуын райдайынц 42-ӕм скъоламӕ. Исӕн къамисы кабинетмӕ сӕ курдиӕттимӕ бонмӕ ӕппынкъаддӕр фӕсидынц 10 адӕймаджы. Семӕ ӕрбахӕссынц ӕнӕмӕнг хъӕугӕ гӕххӕттытӕ. Бӕгъуылты Зӕлинӕ фыццӕгӕм къласмӕ дӕтты йӕ кӕстӕр фырты. Куыд нын радзырдта, афтӕмӕй йӕ дыууӕ хистӕр лӕппуйы дӕр зонындзинӕдтӕ исынц ацы скъолайы. Курдиат балӕвӕрдта паддзахадон лӕггӕдты порталы уылты. Цыма фыццаг цӕуы, афтӕ мӕм кӕсы. Уӕддӕр адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ хсайы, уӕддӕр адӕймаг цӕуылдӕр тыхсы. Фӕлӕ загъта, хорз ахуыр кӕндзынӕн, фондзтӕ исдзынӕн ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Ӕз тынг разӕнгард дӕн ахуыргӕнджытӕй, тынг хорз ахуыргӕнджыты къорд дзы ис. Афтид зонындзинӕдтӕ нӕ дӕттынц, фӕлӕ дӕттынц сывӕллӕттӕн уарзондзинад фыдыбӕстӕмӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ уый тынг ахсджиаг фарста у. Фыццӕгӕм къласмӕ гӕххӕттытӕ исӕн кампани цӕуы дыууӕ къӕпхӕнӕй. Дыккаг райдыдта 6 июлы. Скъола ныридӕгӕн райста 100 курдиатӕй фылдӕр. Къамисы уӕнгты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕм уӕгъд бынӕттӕ бирӕ нал ис. Фыццӕгӕм къӕпхӕны фыццаджыдӕр райстой льготӕты категоримӕ чи хауы, уыцы сывӕллӕтты. Вне очереди у нас зачисляются дети, у которых один из родителей является участником СВО, а также если один из родителей был призван по мобилизации на военную службу. Первоочередное право на зачисление у нас имеют лица, которые проживают на закрепленной за школой территории. Преимущественное право зачисления у нас имеют лица, у которых братья или сестры обучаются уже в нашем образовательном учреждении. Ӕдӕппӕтӕй уӕгъд бынӕтты бӕрц у 500-мӕ ӕввахс. Уый ӕрмӕст Дзӕуджыхъӕуы фыццӕгӕм кълӕстӕм исынц горӕты скъолатӕн сӕ фылдӕр хай. У нас 43 школы, при этом в начальную школу у нас не набирают две школы. Это муниципальная многопрофильная школа, бывшая вечерняя, и первая школа, там, на базе которой сейчас параллельно работает Аланская гимназия. А так все школы набирают первые классы. Более того, во многих школах из-за большой потребности именно в первых классах и при наличии свободных кабинетов мы открыли дополнительные классы. К примеру, вот 48-я школа, 4-я гимназия, там дополнительно классы будут открываться. Сентябры фыццӕгӕм къласмӕ бацӕудзысты 4000 сывӕллонмӕ хӕстӕг. Дзӕуджыхъӕуы ныридӕгӕн балӕвӕрдтой 3000 курдиатӕй фылдӕр. Ӕмткӕй райсгӕйӕ республикӕйы ног ахуыр аз скъолатӕм фыццаг хатт бакъахдзӕф кӕндзысты 10 000 сывӕллоны. Калоты Дзерассӕ, Цъӕхилты Лидия, Мелыкаты Алинӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ирон Нартиадӕйы энциклопеди ныр Цӕгат Ирыстоны алы районы чиныгдоны дӕр ис. Ӕртӕ томӕй конд чиныг сын абон балӕвар кодтой историон наукӕты доктор, профессор Цыбырты Людвиг ӕмӕ республикӕйы культурӕйы министры хӕдивӕг Хъуыссӕты Зӕлинӕ. Кадджын мадзал ӕрбамбырд кодта районты ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы библиотекӕты минӕвӕртты. Энциклопеди чи райста, уыдоны хсӕн сты горӕты централизацигонд чиныгдон ӕмӕ Мамсыраты Дӕбейы номыл сывӕллӕтты чиныгдон дӕр. Ӕхсызгон лӕварӕн ма иууылдӕр райстой Цыбырты Людвигы 90 азы юбилеймӕ уагъд чингуытӕ дӕр. Кадджын мадзал ацыд Цӕгат Ирыстоны культурӕйы министрады. Абон фадат фӕци, ӕмӕ нӕ республикӕйы чиныгдонтӕн балӕвар кӕнын уыцы ӕртӕ чиныджы. Уыдон ӕнӕмӕнг суыдзысты, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ чиныгдонӕн сӕ сӕйрагдӕр хӕзнадон, уымӕн ӕмӕ дзы фыст ӕрцыдысты уыцы чингуыты, иртӕст ӕрцыдысты мӕнӕ ирондзинадмӕ, ирон историмӕ цыдӕриддӕр хауы ӕмӕ цыдӕриддӕр мыхуыргонд ӕрцыдысты Нарты кадджытӕ, уыдон ӕдӕппӕтӕй дӕр. Ирон Нартиадӕйы энциклопеди рухс федта хӕрзӕрӕджы. Ис дзы куыд раздӕры куыстытӕ, афтӕ ног хатдзӕгтӕ дӕр. Нарты кадджытимӕ баст чингуыты кӕд арӕхдӕр уыдтам Тугъанты Махарбег, Хохты Аслӕнбег ӕмӕ Дзанайты Азанбеджы нывтӕ, уӕд ныр та энциклопедимӕ хаст ӕрцыд 26-ӕй фылдӕр иллюстрацийы. Уымӕй уӕлдай композиторты ӕмӕ фысджыты уацмыстӕй эпосимӕ баст чи сты, уыдон. Энциклопедийыл бакусыныл чи архайдта, уыцы авторты нымӕц у 56. Се хсӕн филологтӕй уӕлдай ис историктӕ, этнографтӕ, демографтӕ, философтӕ, ӕвзаг иртасджытӕ. Архайдтой лӕмбынӕг ӕмӕ зӕрдӕргъӕвдӕй, уымӕ гӕсгӕ ӕрмӕг фыст у академион ӕмвӕзадыл. Проекты автор ӕмӕ разамонӕг, историон наукӕты доктор, профессор, Цӕгат Ирыстоны гуманитарон ӕмӕ социалон иртасӕнты институты этнологийы хайады разамонӕг, Уӕрӕсейы наукӕты сгуыхт кусӕг Цыбырты Людвиг. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, энциклопедийы фӕзынд стыр хъуыддаг у Ирыстоны культурӕ ӕмӕ наукӕйы. Йӕхи эпос кӕмӕн ис, ахӕм адӕмтӕ дунейы дыууынӕй фылдӕр сты. Фӕлӕ уыдонӕй иумӕ дӕр ахӕм энциклопеди нӕма ис. Уымӕ гӕсгӕ у уникалон. Кӕд Нарты кадджыты энциклопеди хуыйны, уӕд ӕй гӕнӕн ис хонӕм ирон адӕмон царды энциклопедия. Уымӕн ӕмӕ Нарты кадджытӕ уыдысты нӕ фыдӕлтӕ. Нартӕ уыдысты нӕ фыдӕлтӕ, сӕ цард, сӕ хъуыддаг, сӕ хъуыддӕгтӕ иуылдӕр мифон хуызы мидӕг ӕвдист цӕуынц ирон адӕмӕн сӕ раздӕры цардмӕ сӕ хъуыддаг. Мӕ уый ахсджиаг фӕзындмӕ тынг зӕрдиагӕй фембӕлдысты не хсӕнад. Библиотекӕтӕ мӕ уымӕн радтам, ӕмӕ нӕ библиотекӕйы кусджытимӕ мах кӕнӕм иу куыст, мах сӕ фыссӕм чингуытӕ, уыдон сӕ хъуамӕ парахат кӕной. Ӕмӕ ӕппӕт ахсджиаг хъуыддаг у ерыс, цӕмӕй ацы чингуыты цы мидис чи уыдис, ӕви адӕмы хсӕн нӕ пырха. Куырымты ӕхсӕнады клубы сӕ тыхтӕ бавзӕрстой шахмӕттӕ ӕмӕ шашкӕтӕй хъазынӕй. Уӕлахизыл тох кодтой ӕвдӕсархайӕджы ӕгас республикӕйӕ. Се хсӕн уыд спорты дӕснытӕ дӕр. Турнир саразыны хъӕппӕрис разынд Куырымты ӕппӕтуӕрӕсеон ӕхсӕнад ӕмӕ парти Иугонд Уӕрӕсе-мӕ иумӕ. Ерыстӕ сбастой спортивон марафон Уӕрӕсейы тыхимӕ. Ахӕм мадзӕлтты руаджы хъыгдард ӕнӕниздзинадимӕ адӕмӕн фӕзыны фадат ног зонгӕты ссарын, стӕй ӕхсӕнадон царды бацархайын. Уӕлахиздзауты та схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Абоны марафон мӕнӕ куырмытӕ спортивный марафон, зӕгъгӕ, уый общероссийский у, фӕлӕ куырмыты хсӕнад дӕр нӕ хицауад загътой, цӕмӕй мах дӕр нӕхи равдисӕм, цӕмӕй зӕгъой, что куырмыты хсӕнад уым адӕм ис, цӕстӕй хъуаг сты, фӕлӕ ӕнӕуый та сӕ тых фидар у ӕмӕ абон архайынц, цӕмӕй равдисой хорз результаттӕ. Ӕнӕхъӕн республикӕйы ӕрбацыдысты ӕвддӕс адӕймагы, ӕвддӕс спортсмены, ӕвддӕс шахматисты, кӕцытӕ мӕнӕ сӕ хъарутӕ ӕвзарынц. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Дзӕбӕх уыд, хорз хабӕрттӕ хъусут. Нӕ ног фембӕлдмӕ!